Amasan hetna belap Kuki channel juiho jouse nabon un nikho pha. Damna le phatpha imu kit u toh lhon in, tunin jong abanjom in, Pathen vahchoi la houbung la ho lah a, ngainom le sahnom um mama jeng, chonset lungdon gim pomang ding, Inei ui Golpha Jesu ti la hi ahung umdoh dan, ma abang in ana ngai kit u hite. Hiche masang chun lungset tah in channel hi like, subscribe chule share bol tei dingin tem ihiuve. Mihem hinkhoa hin nopni, dani, kipani le genthei nin lam chom chom in eijui jing un ahi. Hinlah mihem koi jouse a imatah in agenthei avangse lhum deh pon, kipana le nuina in hinkhoa ajui lhum jong aum deh pon ahi. Pathen ama a hingte le amite jeng in jong hitichun gujoh le nisat thakhat gel in athoh cheh in ahi. Hinlah tuni khoa Christian tia kiminvo jousen ihet u, isah jing u, lungdon lunghem nia kilhamonna a inei u, Pathen vahchoi la, chonset lungdon gim pomang ding, Inei ui Golpha Jesu ti la hi ahung kisemdoh dan le ana sunpa hinkho lunghem le puldona jeng hinkho, ahivanga a Pathen lhakang louhel a, toh le tham thusei la sah a, ponpan jing Joseph Scriven hinkho thusim chomcha ana veu hite. Joseph Scriven kitipa hi lhalam nisim 10 Pakai kum 1819 kum in Ireland gam a ana peng in ahi. Insunga nu le pa tahsa le lhagaova houna dimset nei ahi toh lhon in Dublin khopia college minthang tah Trinity College tia kihe a chun chihna le thepna sangtah in ahin chai jin ahi. Hitichun leiset hinkhoa dinga imalam jousea pilhing le lolhing khat a akihet toh lhon in, khonunga inchen semkhompi dingin angaipen le alungset pen ajihol dingnu toh kicheng dinga ana um lhon lai, nikhat masang in aloinu chu sakol chunga atouva, pam vadung pal ding ana got laitah in, atouna sakol chunga kon akilhan, hiche vadung a chun ana thitan ahi. Hiche pettah chun Joseph chu vadung agal lam khat a alonna jeh helou khop in ana ven ahi. Mihem hina lunglen le puldona aoldom khah le tin ana vahlen, kum 25 vel ahin apenna agam Ireland dalhan Canada gam a Port Hope kiti mun chu ana jon tan ahi. Hiche lai mun a ahina Pathen a pedoh in ajo chan in neilou chagate, mihing chatmo le elbaite kithopin, chapangte school a mihil in ana pang in, thingthem bol in apang in, chule avaicha dihset te chu manbei in na atohpeh jin ahi. Kahlah kum le tha le jung a akithopi seh hilouvin, anei avon, achel le asel ho kisan jong ana pe jin ahi. Hilai mun a mite chun angailu mama uvin, amaho mi mongmong in ana kisem uvin ahi. Canada a ana um sung, 1855 kum in, anu hatah in adammo e ti thu ajah phat in, aman jong atahsa tah a agavil jou lou ding jeh in, lekhathot, tantih neilouvin, taovin tia min potsah in, anu a dingin ana sun in ahi. Canada a aum sung in, ani veina dingin, Elisha Roche kiti numei phatah le hoitah khat toh ahung kingai kit lhon tan ahi. Hitichun makho a Christian insung pilhing khat semkhom dingin ana kigong lhon tan ahile, kinchat phah louvin akichel masang lhon in, vangsetnan ahin lhunkhum kit tan, angailut a inneipi ding nu chu hatah in pneumonia natna ahin nei tah jeh in, alunggel lhon molso jou talouvin, aloinun ana mollimsan kit tan ahi. Mihem hina a lunghem le puldou a hinkho ahin man jing lai phat in, Joseph chu hatah a adammo a, jalkhun chunga alup laijin, aloi ngaitah khat in ahung vil in ahi. Joseph aloipa chun, lokhop kikah a lekha jol khat amu chu aladoh in, Joseph jah a hiche lekha a jei lai hi koi sut ham, tia ana doh lai chun, Joseph in kei le Pathen kikah a kabol, kakihouna lhon ahi bouve, tin ana donbut in ahi. Ajeh chu Joseph chun, hiche lekha chu anu adammo laitah a, lhagao le tahsa a lungmonna anei theina dinga, ana sut lekha chu ahin, midang mu dinga ana phal lou ahi. Pakai kum 1886 lhajing, nisim 10 nin, Bradley, Ontario muna Joseph Scriven chu tahsa dammo a lupna a um pet in, adammona jeh a lungvai lungmai mang in athoudoh in, pam lama atoilena a, vangse umtah in vacha neo khat a chun ana khilut in ahinkho ana baitan ahi. Hitichun Joseph jong chu aloinu Eliza kivuina kom a chun vui in ana um in, alumsong chunga chun ana sut jaila gol khat chu sutlut in ana um in ahi. Hinkho a hamsetna, vangsetna kimat a ana to jing vangin, Joseph Scriven chu lunglhadai deh louvin Pathen a kingai le hing in athi ni gei ana um in tuni chan in, hiche Pathen vahchoi la, chonset lungdon gimpo mang ding, tia ana sut hi, leiset um laisea mang talou le, ama geldoh jingna dingin aum tan ahi. Angai jouse Pathen in phattheiboh jing tahen. Chonset lungdon gimpo mang ding, inei ngui golpha Jesu. Ijakai polut thei diu, Pathen henga taona a. Lungdong lungmong mo hesoh a, iding gim ithoh jiu ham.